Hini, phli, throk, nerkep yo. Ila pu, ila nang hini ni hedi helam lir mane semar lir lo yo. Lake apuna chak kechok pamelo, ok arap. Longchot pasane tang-et lo, langmepik an don marlitum yo hedi. Kedo kethak, ning samdop lo yo langmepik an. Tang. Pan helo pini dak. Chojun apharman. Keklem kedam. Antar abang ke. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. Aphrangsi neli video kelang arat mate, Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta neli ahin pen kardom pajir pon-iklo. Kardom. Neli vlogs mate son video semar me ta ari ding-olo. 2 months, 3 months bak pusitame kedolo. Lasi pini pen abang ke puthot neli vlog mate son video pusitame semar pon thu-ikpo. Lasi, pini a-vlog mate pini a-video abang ke non kevangji, niphai 27 mate 27 arni neli hem, chojun mate barithi bari-i arnam chorkli chophi yo pon-ikji pu. Lasi, pini abang ke chojunji adim mate sining bari-i barithi arnam karkli mate kachodamji adim, adim kapangthei mate kepan damji. Lasi non abang ke neli pusitame hem pen kedampo pulo yo. Lapu Sakrian banghini. Dei ko kiri. Tha nang lang tha. Yo. Nang nangdun ma nangdun de? Dunpo. Nangdunpo yo. Pu Sarkiri ta, nangdunpo ta ho. Lapen, penang an atum abang ke hedi pusitame le-et lo, mane dam-et lo, neli abang thap lo kam sena mane hedi yo dun-der chat le. Sitame non neli pusitame dampo. Lasi kadokave ta video mate a-vlog abang ke kecheng pen kejut an rat dik bomnon. Don marlitum abang ke dambomlo, hedi pusitame kelelo yo. Kiri abang ke sa katiri ko dipon. Puna lang tha. Nang sadang thek ma dang thek the. Dang thek dei. Ye. Oh, finally don marlitum non abang neli pusitame hedi an nangle-et lo mane dang mathai pusitame kapangthei mate yo kirim kibi sapha loklo. Puke maising. Oi mai. Yo, maising mi thor lo yo lata. Pangthei lo sadar le-olo. Lapen puke dalim, dalim dolo yo. Dak lo. Yo. Litum non abang neli abang ok arap si kim pon-ikpo. Labang abang lo mane dei, labang phridakpo yo. Phridakpo koson thora kimi kim pon thupo, labang neli lo kim pon-ikji. Lasi kadokave ta video le nang neli bomnon dei. Yo. Ok arap kim pon-ik pon. Oh, don marlitum non abang pulote hedi yo. Ok arap kekimpo. Yo, ahuri nyat pada kithai lo lahai yo. Siam lap lo. Anke non abang pulote dak ahuri kipo la abang na ya. Kita ko mati dei, non kim kim pame-po. Dak ahuri kipo ya ko, ane kim pame-po. Yo. Lapen ke. Malom pusitame pathai tanglap yo pu, semar so atum pusitame hedi yo. Ini kan thok ijang sai, dia lo pini dia ijang, ane yo. Ram sapen Ronghang si jui ket lo. Kehat sing nang lang tha. Hei, ijang raja. Therak ko lagi. Maising eh, therak ko therak re. Nang therak re dei. Pakka hai. Sing ke kram sapen Ronghang. Ronghang ingnu na dei, la ne kram sa sai dei lo yo. Kram sa tum top top lang mati dei na ma de. Sumar arti kemi sai dei lo yo. Pasai jangli ro dei kehat dei. Ba, pasai nang lang same do-o lo dei. Kom lo pasai nang lang pusitame. Kiri. Nang epi kam nang klempo. Sakpu nang kai chudo kam ko klem e. Yo, adim thiu lo anke. Solo maising, nang ahin pen isi chini apa chini ke rat aphan mate la. Ne video lo nang kelang rat aphan ke. Antar abang ke. Lapu anchot lo ma? Te lapu Sarkiri koson lo pini. Mate non nang lamthe thanji ke. Nang eko actor le. Lapen lapu nibong larta arloso same ingdun nangdun yo. Selet le pik lo ta karkok karphek lok lo karjang pon hedi selet le yo. Yo. Oi lapu arkok ponon. Hu, athan hu tangan dia. Ando ya men. Alang tha. Ni therak re ko. Thela badin je. Oh, don marlitum non abang eh, ok arap kimpo. Karte kim kimpo. Non abang ke yo, ini ok beng dei. Don Marli atum yo non abang pulote hedi ok arap pusitame kim tanglo. Are tang dapo yo non sap oet do. Yo. Kehat alang tha? Yo, thak o kan alang ahe. Mo vophu vokengbong okjor adi, okjor kehom adim, kebi adim lake. Ya, nangtum abang mandu lo mate kunturi. Kunturi kasimar lo pu neli polo labang ke lapen pu neli sar atum abang yo. Ai kunturi lo pu sar kiri ta. Son lahai kecham aphan lo yo. Lang la man kam hedi. Yo. Pamari tu adim di yo ok ri mimi an lo yo. Ha. Lake langchor lo, kita longchor lo. Yo, non lang chiteng tu lo, kam klem. Yo, hu, labang eh. Hala ok arap along. Kasabar kita na jalan lo. Lasi, non abang ke lapu a-ek mate achak ap. Lari phan abang lo yo. Lasi ini bang kan lo, aku dan semua tu yo. Laso hedi kinar, kinar lepo. Kapalang mendi, namanya cuma lira lo di phan lo yo. Tangan lo, la hini tangan lo, teman kinar lepo. Oh, don marli atum, achak ap ta hini, phli, throk, nerkep yo. Lapu ila nane hini ni hedi selam lir pada semar lir lo yo. Lapu chak chok pa mil lo. Tanglap lo. Lasi koson ma? Langme ma langno ma neliphan comment along nangpachini tha. Ya. O lasi. Adunthu nangpaklang pon thuji abang ke yo, amo pen neli nangpaklang pon along chor hedi, neli bongsi labang ke kasimar lo mate kahelam lo yo. La longchor pasene tang-et lo, langmepik an don marli atum yo hedi. Kedo kethak ning samtop lo yo, langmepik an. Tang-et lo lake, ne bong ke tang lo yo. Ne bong hedi. Tang chilo. O lasi don marli atum, pini a-vlog mate pini a-video, Devon a-video ke neli lapu-an si pajut pon ik kokpo, mate ington pon ik kokpo. Lasi yo, non ne kam keklem pusitame kangton lo, arni pusitame ning beda po mati di, non kan lo 4:30 apor lo yo. Lasi mo puthot a-vlog mate a-video mate labangso le chetong pon thik lonang yo. Hula, sehat tame dam lo, sar-kiri pusitame, enam pu madam berang nang. Yo, dam lo lata. Lasi, kadokave nanglitum Karbi Anglong arat neli video kelang akorte ingjir jirpo jirpi anta labangso video kelang pen ning sam mate langmesen ning dok pulote like, comment pitha lapen ke nangli jirpi jirpo jongsi nanglitum share selang pulote share tha lapen subscribe abang e. Subscribe kre atum anta subscribe non, subscribe abang ke ting ni kre non neli pini pen ke continue mate arni abang mate vlog man ko hala. Kadokave anta tum thak me kardom, kurvangthu.